Dorime, interimo ad appare dorime. Ameno, ameno, lancire, lanciremo, dorime. Ameno, o mandare imperavi ameno. Timere, timere, martiro, martiremo, ameno. Ох, мӕн ӕвӕццӕгӕн уырдӕм хъӕуы. Ох, ногӕй та адон. Мӕ бонмӕ нал у. Баулӕфын дӕр мӕ нӕ уадзынц. Цӕй кӕдӕм дӕ арвитон? Дзӕнӕтмӕ? Ӕви мӕрдты бӕстӕм? Ӕмбӕлы мӕм иу гыццыл перекрестокыл алӕууын. Ардӕм, ардӕм, арӕвай, ардӕм. Сӕкӕм ӕхсӕн арвы доллар та кусон.